Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире сирӗнпе Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Конституци кунӗнче халӑхпа куҫа-куҫӑн. Паян республика ертӳлӗхӗ ҫынсене харпӑр хӑй ыйтӑвӗпе йышӑнчӗ. Интернетри тетелсем урлӑ килнӗ 100 ытла ҫырӑва та куҫран вӗҫертмӗҫ. Тӑван халӑхшӑн, чӑваш ҫӗрӗшӗн кӑвар пек ҫуннӑ Элмен. Чӑваш автономи облаҫне йӗркелесе ярас ӗҫре пысӑк тӳпе хывнӑ общество деятельне сума суса асӑну хӑми уҫрӗҫ. Кушакпа Аҫтаха, Суккӑрсен ҫӗршывӗ тата ытти те. Ҫамрӑк артистсем пьесӑсене хӑйсем ҫырса хатӗрлеҫҫӗ. Чӑваш Енре Атӑлҫи театрӗ фестивалӗн регионти тапхӑрӗ пырать. Сивӗ кунсем ҫитнӗ май ҫуртсене ӑшӑтпа тивӗҫтересси малти вырӑнта. Правительство ҫуртӗнче тунтикунсерен иртекен ларура республика ертӳлӗхӗ ӑшӑтмалли тапхӑр ыйтӑвӗсене тимлӗх уйӑрчӗ, ытти пӗлтерӗшлӗ ӗҫ-пуҫа тишкерчӗ. Хутса ӑшӑтмалли тапхӑр планпа килӗшӳллӗн пуҫланнӑ. Республикӑри нумай хваттерлӗ кашни ҫурта тата кашни социаллӑ объекта ӑшӑпа тивӗҫтернӗ. Анчах та кунта та ҫитменлӗхсемсӗр мар. 10 муниципалитет ӑшӑтмалли тапхӑра хатӗррине ҫирӗплетекен паспортсене йӗркелемен, палӑртрӗ ларура ҫурт-йӗр тата коммуналлӑ хуҫалӑх министрӗ Александр Героев. Ҫитес вӑхӑтра Ростехнадзор палӑртнӑ объектсемпе тӗрӗслев ирттерӗ. Республикипе пӗтӗмӗшле 975 котельнӑй ӗҫлет. Ӑшӑ пӑрӑхӗсен тӑрӑшшӗ пине яхӑн ҫухрӑмпа танлашать. Вӗсенчен ҫуррине юсамалла. Кӑҫал 23 ҫухрӑм ӑшӑ пӑрӑхне улӑштарма май килнӗ, палӑртрӗ министр хӑй сӑмахӗнче. Ҫавӑн пекех ларура юхан шыв ҫинчи кӗрхи тата хӗллехи тапхӑрти хӑрушсӑрлӑх йӗркине тимлӗх уйӑрчӗҫ. Шыв ҫийӗ пӑрпа витӗннӗрен пулӑҫсем пӑр ҫине тухма пуҫланӑ та ӗнтӗ. Анчах ку сывлӑхпа пурнӑҫшӑн пысӑк хӑрушлӑх кӑларса тӑратма пултарать. Ҫӑлавҫӑсем кун пирки асӑрхаттараҫҫӗ пулин те пурте яваплӑха туймаҫҫӗ. Паян Чӑваш Республикин Конституцине йышӑннӑранпа 20 ҫул ҫитрӗ. Тӗп саккуна хатӗрлесси тумхахлӑ пулса пынӑ. Ҫапах та Чӑваш Ен Конституцийӗ ун чухнехи пур ҫӗнӗлӗхе те шута илнӗ. Паллӑ куна халалланӑ ларура уйрӑммӑн палӑртрӗҫ ҫакна. Тӗп саккуна хатӗрлесси темиҫе ҫула тӑсӑлса кайнӑ. Тавлашусем чылай пулнӑ. Конституци текстне хатӗрлесе ҫитернӗ пулин те ӑна йышӑнма ниепле те кирлӗ чухлӗ сасӑ пухайман. Ун чухнехи депутатсем, тӗрлӗ шайри влаҫра ӗҫленисем, халӑх хастарӗсем аван ӑстӑваҫҫӗ ҫак пӑтӑрмахӑн сӑлтавӗсене. Пуҫланма ҫӑмӑл пуҫланчӗ, анчах та ӗҫлемешкӗн йывӑр пулчӗ. Мӗншӗн тесен ун чухне пирӗн парламентра икӗ вӑй пулнӑ. Хальхи пек фракцисем нумай пулман. Икӗ вӑй. Пӗри вӑл пулнӑ президент енче тӑракан депутатсем, тепри Валентин Сергеевич Шурчанов ертсе пыракан коммунистсемпе ун енчи депутатсен ушкӑнӗ. Ҫӗнӗ Конституци йышӑнас ӗҫри чи пысӑк йывӑрлӑхсем ӗнтӗ вӗсем. Президент влаҫӗ вӑйланса пыни, парламент влаҫӗ вӑйсӑрланни. Ҫавах та 2000-мӗш ҫулта ҫӗнӗ Конституцие йышӑннах. Мӗншӗн тесен кивӗ саккун хӑвӑрт улшӑнса ҫӗнелсе пыракан саманана тивӗҫтерме пултарайман. 20 ҫул каялла Чӑваш Республикин Конституцине ҫирӗплетсе ӑна пурнӑҫлама пуҫланӑ. Ҫавӑнпа та ҫак 20 ҫул хушшинче пулса иртнӗ пулӑмсем, пирӗн пурнӑҫ аталанӑвӗ, паллах, ҫак Конституцине ҫирӗплетсе Ҫак Конституци нормисене килӗшсе пӗрле ӗҫе кӗртсе пынӑ результат. 20 ҫулта Чӑваш Ен Конституцине пурӗ те 13 улшӑну кӑна кӗртнӗ. Саккунсене тишкерекенсем каланӑ тӑрӑх, ку вӑл питӗ лайӑх кӑтарту шутланать. Эппин, пирӗн Конституци пысӑк шайра. Ахальтен мар ӗнтӗ ҫӗршыври хӑш-пӗр регионсем хӑйсен тӗп саккунне пирӗн Конституцие тӗпе хурса ҫырнӑ. Конституци кунӗнче пуху-канашлу ирттересси кӑна мар, халӑхпа куҫа-куҫӑн тӗл пуласси те йӑлана кӗнӗ. Паян республика ертӳлӗхӗ ҫынсене харпӑр хӑй ыйтӑвӗпе йышӑнчӗ. Лару-тӑрӑва шута илсе тӗлпулусем дистанци мелӗпе пулчӗҫ. Халӑха канӑҫ паман ыйтусен пысӑк пайӗ вырӑнта татса памаллисем. Анчах тӗрлӗ сӑлтава пула вӗсене вӑхӑтра асӑрхаман е курмӑш пулнӑ. Ун пек чухне вара ҫынсем республика ертӳлӗхӗнчен пулӑшу ыйтаҫҫӗ. Улатӑр районӗнчи Восход поселокра иртнӗ ӗмӗрӗн 30-мӗш ҫулӗсенче тунӑ юхӑннӑ ҫуртсенче пурӑнаҫҫӗ ҫынсем. Ытларахӑшӗ ӗҫ ветеранӗсем, тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ ватӑсем. Икӗ ҫул каяллах ятарлӑ комисси килсе тишкернӗ лару-тӑрӑва. Ҫынсене урӑх ҫӗре куҫарма шантарнӑ. Анчах унтанпа нимӗн те улшӑнман. 2017-мӗш ҫулхи кӑрлачӑн пӗрремӗшӗччен юхӑннисен шутне кӗртнӗ пулсан ыйтӑва татса пама ҫӑмӑлрах пулатчӗ. Йывӑрлӑха лекнӗ ҫынсене пурпӗрех пулӑшатпӑр, ҫирӗплетрӗ Олег Николаев. Ҫӗршыв шайӗнчи программӑна лекеймен пулсан ыйтӑва хамӑр вӑйпа татма тӑрӑшӑпӑр. Ачасемпе ҫыхӑннӑ ыйту та яланах нумай. Сусӑр ача амӑшӗ пенсие тухсан хӗрне пӑхса пурӑннӑшӑн тивӗҫекен укҫана пама пӑрахасран пӑшӑрханать. Республика ертӳҫи, шел пулин те, кунашкал тӗрӗсмарлӑх пуррине ҫирӗплетет. Ҫав тӗллевпе Патшалӑх Канашне тата Патшалӑх Думине сӗнӳпе тухма шантарать. Виҫҫӗмӗш ача ҫуратнӑшӑн паракан. шанакан 150 000 тенке илессипе те йывӑрлӑхсем пур иккен. Кӳкеҫри ҫемье вара пепкисене пӗр ача садне ярасшӑн. Саккун ҫапла тума май парать, тет Олег Николаев. Эппин, вырӑнти яваплӑ ҫынсен тимлӗрех пулмалла. Республика пӗр ӗмӗр тултарнӑ ятпа кашни яла ҫӗршер пин тенкӗ укҫа уйӑрса панӑччӗ кӑҫал. Ӑна ҫынсем хӑйсене кирлӗ пек усӑ курма пултарнӑ. Муркаш районӗнче ҫӑл алтма шутланӑ, анчах кӑлӑхах. Шыв шӑнкӑртатса юхса тухман. Эппин, патшалӑх укҫине усӑсӑр тӑкакланӑ. Ку та вырӑнти ертӳлӗхӗн явапсӑрлӑхӗ. Черетлӗ тӗлпулӑва 100 ытла ҫыру килнӗ интернетри тетелсем урлӑ. Тӳрӗ ҫыхӑну вӑхӑтӗнче ыйтусем татах та пулчӗҫ. Вӗсене ҫывӑх вӑхӑтра министерствӑсенче пӑхса тухӗҫ, хуравне ыйту паракансене ҫитерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Ульяна Питакова, Игорь Зверев. Кӑҫал республикӑра 12 спорт объекчӗ хута каймалла. Вӗсенчен иккӗшӗ уҫӑлнӑ. Ҫулталӑк вӗҫӗнчен тата тепӗр пиллӗкӗшӗ халӑха йышӑнма тытӑнмалла. Ыттисен шӑпине Красноармейски салинче иртнӗ канашлура пӑхса тухрӗҫ. Район ертӳҫисемпе республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тӗл пулчӗ. Кӑшт маларах вара тин уҫӑлнӑ стадионта футбол вӑййине пӑхса киленме май килчӗ. Красноармейски салинче вырнаҫнӑ вӗр ҫӗнӗ стадионта ҫуллахи ӑшӑ кунсенче ҫеҫ мар, кӗркуннехи йӗпе-сапара та, хӗллехи сивӗре те футболла выляма пулать. Ҫулталӑкӗпех симӗс ларакан искусствӑллӑ курӑк тӑрӑх кирек мӗнле ҫанталӑкра та чупма меллӗ. Футбол уйӗ тавра хывнӑ чупмалли ҫулсене те ҫывӑхра пурӑнакансем кӑмӑллама ӗлкӗрнӗ. Кунта инҫе мар пирӗн Раҫҫей демографи программипе площадка готова теҫҫӗ, пӗтӗм оборудованисене вырнаҫтарнӑ. Вӑл ҫуммӑнах. Унта халӑх питӗ йышлӑ ҫӳрет. Юратнӑ вырӑнсенчен пӗри шутланать. Ҫак стадионпа ҫуммӑн икӗ шкул, икӗ ача садикӗ пӗтӗмпех тата пурӑнакан ҫынсем пурте тав сӑмахӗ калаҫҫӗ ҫак стадион пирӗн патӗнче пулма пултарнӑшӑн. Кунашкал стадионсем пӗтӗмпе кӑҫал 10 районта уҫӑлмаллаччӗ. Анчах та хӑшӗ-пӗрин шӑпи иккӗленӳллӗ. Калӑпӑр, Хӗрлӗ Чутайсемпе Елчӗксем стадионсене тума пӗр подрядчика шанса панӑ. Вӑл вара унта та кунта ӗҫсене кирлӗ пек пурнӑҫлайман. Ҫак Елчӗкри стадион площадкӑна тумашкӑн пирӗн Хусанти регионстрой общество организацийӗ выляса илчӗ. Ун ҫак пӗтӗмӗшле контракчӗ вӑл тумашкӑн 30 миллион ытла. Анчах та ҫак подрядлӑ организаци хӑйӗн умне лартнӑ тӗллевсене пурнӑҫлаймарӗ. Мӗншӗн тесессӗн чӑнахах та ӗҫленӗ май ҫакӑ курӑнчӗ. Укҫа-тенкӗ ҫитсе пыманни те, вӗсен пурлӑх бази техника енчен те питӗ сахал пулни ӗҫсене кирлӗ пек вӑхӑтлӑ тума тата пысӑк пахалӑхпа тума май памасть. Ҫавӑнпа та район администрацийӗ ҫак подрядчикпа пӗтӗм договора чарса лартас тесе шутланӑ. Стадионсем ҫеҫ мар, Элӗкри бассейн тӗлӗшпе те ыйту сиксе тухнӑ. Малтанхи проекта 13-мӗш ҫултах тунӑран ӑна ҫӗнӗрен тенӗ пек хатӗрлемелле пулса тухнӑ. Укҫа ҫине куҫарсан хушма 6 миллион тенкӗ кирлӗ. Подряд организацийӗ вӑхӑтлӑха хӑй укҫине хывма хатӗр. Темле пулсан та ҫӗнӗ ҫулччен бассейн хута ярӑпӑр, палӑртать Элӗк район администрацийӗн ертӳҫи Александр Куликов. Кунашкал тӗслӗхсем вара спорт енӗпе ҫеҫ мар, вӗрентӳ, культура тытӑмӗнче те сиксе тухаҫҫӗ. Районсенче кирлӗ специалистсем ҫитменнипе те, ытти чарса тӑракан чылай ҫитменлӗхпе те ҫыхӑннӑ ку. Ҫавӑнпа та республикӑра ҫитес ҫул пӗрлехи заказчик тытӑмне йӗркелеме йышӑннӑ. Ҫак строительство ӗҫӗсене служба единого заказчик туса пырӗ. Мӗншӗн тесессӗн уйрӑмах пысӑк объектсенче эпир ҫак ӗҫе пӗр ҫӗртен йӗркелесесшӗн чӑн малтанах проектно-сметная документаци пахалӑхне ӳстерме пултарӑпӑр. Енчен те кирлӗ пулсассӑн ылмашӑнусене те питӗ хӑвӑрт туса пыма май парать, мӗншӗн тесен кунта цифра енӗпе проектировани пырать. Иккӗмӗш ӗнтӗ, паллах, ҫак служба единого заказчикра ҫӳллӗ шайри специалистсем ӗҫленӗ пирки эпир подрядчиксене те лайӑххисене суйласа илме пултарӑпӑр. Тӗрлӗ объекта хӑпартассине ҫеҫ мар, тӗп юсав ӗҫӗсене те пӗрлехи заказчик йӗркелесе пырӗ. Республика кӑларӑм валли Александр Отяков, Татьяна Раевская, Юрий Марков. Чӑваш ҫӗрӗ мухтавлӑ ывӑл-хӗрӗпе пуян. Вӗсенчен пӗри Даниил Семенович Эльмень. Чӑваш автономи облаҫне йӗркелесе ярас ӗҫре пысӑк тӳпе хывнӑ общество деятелӗ. Унӑн ырӑ ятне, пархатарлӑ ӗҫне аса илсе Шупашкарта асӑну хӑми уҫрӗҫ. Данил Семенович ҫуралнӑ 1885 ҫулта ҫак раштав уйӑхӗнче, раштав вӗҫӗнче. Чухӑн ҫемьере тӑрӑшнӑ, пӗчӗкренех тӑрӑшнӑ, вӑйлӑ шӑнӑрлӑ ҫын пулнӑ. Пӗчӗкренех каять вӗренме Чӗмпӗре. Чӑваш автономи облаҫӗ йӗркеленнӗренпе кӑҫал 100 ҫул ҫитрӗ. Ҫавӑнпа та асӑну хӑмине кӑҫал уҫни пысӑк пӗлтерӗшлӗ, палӑртаҫҫӗ пухӑннисем. Даниил Семенович Эльмен тӑван халӑхшӑн, чӑваш ҫӗрӗшӗн кӑвар пек ҫуннӑ. Ҫулӗ вара тумхахлӑ пулнӑ. Вӑл тӑрӑшнин пархатарӗ вара пысӑк пулнӑ. Тин ҫеҫ ҫуралнӑ автономи облаҫӗн ертӳҫинче чухне те, парти обкомӗн секретарӗнче ӗҫленӗ ҫулсенче те, Канаш хаҫат тӗп редакторӗнче тӑрӑшнӑ тапхӑрта та. Элменӗн шӑпи паллах ҫӑмӑл пулман. Пӗрремӗш тӗнче вӑрҫине лекет, граждан вӑрҫине хутшӑнать. Ҫав граждан вӑрҫи, тӗнче вӑрҫине хутшӑнни ун кӑмӑлне ҫирӗплетет. Паллах, 20 ҫулсенче чӑваш автономи облаҫне тӑвасси пирки вӑл ыйту хускатать. Июнӗн 24-мӗшӗнче Чӑваш автономи облаҫне йӗркелесе хураҫҫӗ. Пит пысӑк тав. Паян эпир ӑна ӗнтӗ ырӑпа асилетпӗр. Пирӗншӗн вӑл чи хисеплӗ ҫынсенчен пӗри пулса тӑчӗ. Асӑну хӑмине Чӑваш наци конгресӗн ҫурчӗ ҫине ҫакрӗҫ. Даниил Эльмен ертсе пынӑ чухне Чӑваш автономи облаҫӗн революци комитечӗ шӑпах унта вырнаҫнӑ пулнӑ. Эльменӗн чӑн хушамачӗ Семенов, Эльмен вара йӑх палли, хушма ят. Унӑн сӑнарне калӑплаканӗ ҫамрӑк скульптор Игорь Голубев. Ӗҫе пуҫӑниччен чылай кӗнеке вулама, тӗпчеме тиврӗ, тет ӑста. Малтан ӗнтӗ тӑмран мӗнрен туса ӗнтӗ хӑйӗн ун ӑсталарӑмӑр. Унтан ҫак бронзӑна куҫартӑмӑр ӗнтӗ. Кайран вара вӑхӑт кӗтрӗмӗр мӗнле хӑҫан лартассине вара самани ҫам пек коронавирус темескер те эп ҫам пирки калап ӗнтӗ халь вара тӑсӑлса карӗ. Ну, ку ҫул пирӗн юбилей ҫулӗ, ҫавӑнпа кӑҫал лартас терӗмӗр ӗнтӗ. Ну, вот ҫак паянхи кун Конституци кунӗ тесе паян вара уҫрӑмӑр ӗнтӗ. Эльмен ятне кашни килнӗ хӑна ырӑпа асӑнчӗ, хисеп туса чӗрӗ чечек хучӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Сергей Копеев. Пластикрен тӗрлӗ продукци туса кӑларасси, кӗпе-йӗм ҫӑвассине йӗркелесе ярасси, вӗренӳ платформисем тата ытти те. Чӑваш Ен тӗп хулинчи «Манӑн бизнес» центрта инвестици кунӗ инвестици майӗсем бизнес-сесси иртрӗ. Тӗлпулура 16 усламҫӑ хӑйӗн проекчӗсене Мускавран килнӗ укҫа хывакансен умӗнче хӳтӗлерӗ. Шкулта илнӗ пӗлӗве пурнӑҫра ҫирӗплетесси. Шӑпах ҫапла тӗллев лартнӑ инвестици кунне хутшӑнакан Алексей Иванов. Унӑн проекчӗ халӗ анлӑ сарӑлса пыракан ӑслӑ ҫурт евӗртерех. Анчах та кунта уйрӑмлӑхсем чылай. Готовый комплекта ҫакна илнӗ хыҫҫӑн ачасем онлайн дистанционно пур вырӑнтан кружокра хутшӑнма пултараҫҫӗ. Мӗншӗн тесен пирӗн пур коробочное решение пӗтӗм хатӗрленӗ япала, ӑна вӗсем киле илсессӗн килте онлайн камера урлӑ пирӗнпе кружокра заниматься тума пултараҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра пурте килте ларнӑ самоизоляци вӑхӑтӗнче питӗ кирлӗ те лайӑх япала тесе шутлатӑп эп. Шкул хыҫҫӑн кружоксем тӑрӑх чупса хӑшкӑлмалла мар. Килтех дистанци мелӗпе хутшӑнма пулать унта. Алексей шутласа кӑларнӑ кружок ҫур ҫул пырӗ. Кунта 10-17 ҫулхи ҫамрӑксем ӑс пухӗҫ. Онлайн-кружок STEM вӗренӳ платформи ҫинче никӗсленмелле. Ачасем унта 10 ытла тӗрлӗ проект хатӗрлеме пултарӗҫ. Сӑмахран, ҫурт лартнӑ тапхӑрта ӑна пушартан, ҫил-тӑвӑлтан, шыв илнинчен сыхласа хӑварма пулать-мӗн. Кунашкал пӗлтерӗшлӗ проектсем тӗл пулура сахал мар пулчӗҫ. Инвестици кунӗн тӗллевӗ – проект шутласа кӑларакансемпе укҫа хывакансем пӗр лапамра тӗл пулни. Куҫа-куҫӑн сӳтсе явсан палӑртнине пурнӑҫа кӗртме те ҫӑмӑлрах. Долларпа евро курсӗ ӳсни халӑх пурнӑҫ шайӗ ҫинче кӑҫалхи ҫул хытах палӑрать пулсан, ют ҫӗршывсене таварсем сутма вара ку питӗ меллӗ самант. Усламҫӑсем те ҫакӑнпа усӑ кураҫҫӗ. Ҫакна производство проекчӗсем ӳснинче те курма пулать. Малтан енчен те суту-илӳ, тӗрлӗ пулӑшусем пӗрремӗш вырӑна тухнӑ пулсан, халӗ производство проекчӗ пуҫарса Китайран килекен таварсене хамӑр ҫӗршывра кӑлараканнисемпе ылмаштарма пулать. Чӑваш Ене инвесторсем укҫа хывма хатӗр. Кунта вӗсене илӗртекен тытӑмсем чылай: ял хуҫалӑх, туризм, электротехника кластерӗ. «Манӑн бизнес» центр усламҫӑсене ӗҫ пуҫлама та, ӑна аталантарма та пулӑшса пырать. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Георгий Кривошеин. Аслӑ е вӑтам пӗлӳ илнӗ хыҫҫӑн пурте тӳрех ӗҫе кӳлӗнеймеҫҫӗ. Хӑйсем тӗллӗн вырӑн тупайманнисем валли Чӑваш Енре вакансисен ярмӑрккине ирттереҫҫӗ. Ӗҫпе тивӗҫтерекен центр ӗҫченӗсем дипломлӑ ҫамрӑксене вӑл е ку предприятири ӗҫ вырӑнӗсемпе паллаштараҫҫӗ. Анастасия Любимова аслӑ пӗлӳ илнӗ хыҫҫӑн хӑй тӗллӗн ӗҫе вырнаҫас тесе тӑрӑшнӑ-ха, анчах кӑлӑхах. Ҫамрӑк специалист пур ҫӗрте те опыт пуррине пӑхнине калать. Вакансисен ярмӑркки пулассине пӗлсен кунта ӗҫ тупас тӗллевпех ҫитнӗ ҫамрӑк. Ӗмӗтленни ҫилпе вӗҫмен. Кӗҫех вӑл шалти ӗҫсен министерствине калаҫма каять. Кунта Чӑваш Енри предприяти-организацин кадрсемпе ӗҫлекен специалисчӗсем хӑйсем патӗнчи пушӑ ӗҫ вырӑнӗсемпе паллаштараҫҫӗ. Республикӑри ӗҫпе тивӗҫтерекен центр аслӑ вӗренӳ ҫурчӗсенче пӗлӳ илсе тухнӑ ҫамрӑксене Чӑваш Енри предприятисене ӗҫе вырнаҫма пулӑшнисӗр пуҫне ытти программӑпа та ӗҫлет. Сӑмахран, вӑтам професси илнӗ 18-20 ҫулти ҫамрӑксене хӑйсен специальноҫӗпех вӑхӑтлӑх ӗҫе вырнаҫтараҫҫӗ. Пулӑшмалла ӗҫ укҫи ҫумне тата 3000 хушса параҫҫӗ. Кун пек опыт пухнӑ ҫамрӑксене кайран вӑрахлӑха ӗҫ тупма та ҫӑмӑлрах. Халӑха ӗҫпе тивӗҫтерекен центрта тӑрӑшакансем ҫамрӑксене ятарлӑ сайтпа ӗҫлеме вӗрентеҫҫӗ. Ҫӗнӗ вакансисем ҫинчен пӗлес тесен «Работа в России» порталта регистрациленмелле. Унта эсир ӗҫ шыранине е ӗҫсӗр пулнине кӑтартмалла. Порталти мӗнпур информацине тӗрлӗ регионти ӗҫпе тивӗҫтерекен центрсем ҫӗнӗлетсех тӑраҫҫӗ. Диплом илнӗ ҫамрӑксем кунта пысӑк предприятине кирлӗ специалистсем ҫинчен тӳрех ҫӗнӗ те тӗрӗс информаци илме пултараҫҫӗ. Ӗҫпе тивӗҫтерекенсене кӑсӑклантаракан ыйтусене пама, резюме хӑпартма, ӗҫе вырнаҫас умӗн ирттерекен тӗлпулӑва хутшӑнма та пултараҫҫӗ, направлени илме те пултараҫҫӗ. Пулӑшу ыйтма килекенсене, кирлӗ пулсан, ӗҫе вырнаҫма резюме те хатӗрлесе параҫҫӗ. Пуласлӑх ҫитӗнекен ӑру аллинче. Ҫакна Чӑваш Енри шкул ачисемпе ҫамрӑксем те ӑша хывса пыраҫҫӗ. Вӗсем вӗреннӗ тапхӑртах тӗрлӗ тытӑмра пулӑшу кӳрекен проектсем ҫырса патшалӑх гранчӗсене тивӗҫеҫҫӗ. Ҫакнашкал хастарсен шухӑш-ӗмӗтне, вӗсен ӗҫӗнчи йывӑрлӑхӗсене Вӗрентӳ министерствинче иртнӗ тӗлпулура сӳтсе яврӗҫ. Ҫавра сӗтел тавра пухӑннӑ хастарсем чи малтанах хӑйсен тӗллевӗсене мӗнлерех аталантарнипе паллаштарчӗҫ. Каласа кӑтартмалли вара чылай. Акӑ, сӑмахран, Шупашкарти волонтерсен центрӗн ертӳҫи Анастасия Тарасова кӗмӗл волонтерсен ӗҫӗ-хӗлӗпе ҫыхӑннӑ проект хута янӑ. Унӑн пуҫарӑвӗ авӑн уйӑхӗнчех ӑнӑҫлӑ аталанать. Ӑна халӗ республикӑри ӗҫлевпе социаллӑ хӳтлӗх министерстви те тимлет. Шухӑшланине хут ҫине куҫарасси йывӑр мар пулсан, проекта пурнӑҫа кӗртесси вара чи яваплӑ тапхӑрсенчен пӗри. Ҫак вӑхӑтра тӗрлӗ пӑтӑрмахпа чӑрмав, кӗтмен йывӑрлӑх сиксе тухма пултарать. «Брио» мультипликаци студийӗн ертӳҫи Павел Иванов лару-тӑру хистенипе вӗренекенсене онлайн мелпе вӗренме куҫарнине пӗлтерет. Интернет уҫлӑхӗнче ӗҫлеме май пурри ӑна тӗрлӗ районти ачасене те хӑйӗн проектне явӑҫтарма пулӑшӗ. Анчах умра пӗр йывӑрлӑх – педагогсем ҫитменни, пӗлтерет вӑл. Ҫамрӑксемпе калаҫнӑ хыҫҫӑн ҫавра сӗтел тавра Раҫҫей шайӗнчи «Пысӑк тӑхтав» конкурс ҫӗнтерӳҫисем пуҫтарӑнчӗҫ. Вӗсем те хӑйсене канӑҫ паман ыйтусене хускатрӗҫ. Проект ертӳҫисем палӑртнине пурнӑҫа кӗртме патшалӑх пулӑшасса шаннине каларӗҫ. Уйрӑмах ҫӗре тара илессипе тата укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене татса панӑ чухне йывӑрлӑхсем нумай, пӗлтерчӗҫ ҫамрӑксем. Пурнӑҫӑн тӗрлӗ тытӑмне ырлӑх кӳрекен пуҫаруллӑ проектсене эпир яланах хавхалантарма майсем тупатпӑр, палӑртрӗ Чӑваш Ен вӗрентӳ министрӗ Алла Салаева калаҫӑва пӗтӗмлетсе. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Николай Скворцов. Кушакпа Аҫтаха, суккӑрсен ҫӗршывӗ, следстви ертсе пынӑ. Чӑваш Республикинче Атӑлҫи театрӗ фестивалӗн регионти тапхӑрӗ пырать. Кӑҫалхипе вӑл иккӗмӗш хут иртет. Пӗр каҫхине полици пуҫлӑхӗн хӗрне вӑрласа кайнӑ. Ҫакна кам тума пултарнӑ? Кама кирлӗ пулнӑ вӑл? Ҫак ыйтусене икӗ ӑста шыравҫӑ татса параҫҫӗ – Борзова тата Лисицын. Спектакльте эпӗ тӗп сӑнара калӑплатӑп. Полици ертӳҫин пулӑшаканӗ Борзова сӑнарне. Вӑл вӑйлӑ характерлӑ хӗрарӑм. Хӑйӗн ӗҫӗнче вӑл кашни вак-тӗвеке тимлӗх уйӑрмаллине палӑртать. Вӗсем пурнӑҫра та, ӗҫре те питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулма пултараҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх аграри университечӗн спектаклӗ детектив евӗр пулсан Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗсем вара тепӗр тӗнчери пурнӑҫа кӑтартаҫҫӗ теме пулать. Спектакльти тӗп сӑнар чул ту ҫинчен персе анса суккӑрсен ҫӗршывне лекет. Кунта ура айӗнче ылтӑн выртать. Унпа тем те туянма пулать, анчах та ку ҫӗршывран тухса тарма ҫук. Нуньес ҫак ҫӗршывӑн ертӳҫи пулма шутлать. Эпӗ вылякан Медина сӑнарӗ мана питӗ ҫывӑх. Ҫапах та ӑна выляма мана ҫӑмӑл пулмарӗ. Унӑн питӗ йывӑр характер, вӑл питӗ айван, ҫына курсах юратса пӑрахма пултарать. Фестивальте ҫамрӑк артистсем хӑйсем ҫырса хатӗрленӗ пьесӑсене те кӑлараҫҫӗ сцена ҫине. Сӑмахран, «Кушакпа аҫтаха» спектакль. Кунта юрату историне уҫса панӑ. Нумай-нумай регионсенче хутшӑнаҫҫӗ ача-пӑча спектаклӗсемпе, пластический спектакльсемпе, студентсен спектаклӗсемпе. Эпир вӗсене тӗрлӗ енлӗ хаклама тӑрӑшатпӑр. Унта сценӑна мӗнле илемлетни те, декораци те, мӗнле сцена ҫинчен калаҫни те, зала мӗнле ҫитерни, сӑмах артистсем сӑмахӗсене хӑйсене музыкальное оформление те пӗр вырӑсла ӑна та пӗтӗм енле профессионаллӑ театрсене мӗнле пӑхса хаклатпӑр, вӗсене те ҫавӑн пекех пӑхса хаклатпӑр. Кашни регионтах икшер ҫӗнтерӳҫӗне палӑртаҫҫӗ. Вӗсен вара Чӑваш Ен чысне Атӑлҫире хӳтӗлемелле пулать. Конкурс ҫитес ҫул нарӑс уйӑхӗнче вӗҫленет. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Георгий Кривошеин. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ Алина Сусметова сирӗнпе сывпуллашатӑп. Сывлӑхлӑ пулӑр, хӑвӑра упрӑр, сыхлӑх йӗрки пирки манса ан кайӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.